Үтө күнүнүн күндү радио истеетчилери, күйөк экран көрөтчилерин букварыгытыгар сааскы күндөрүнүн итистиң эгарды болуктун тетимчаа чеген чептик керчиге эгинин бирге боло келдим. Мени даачы Индира, режиссердар Мария Новгородова, Онна Николай Слепцов, Айдын бегинин бирге боларгытыгар. Күндүстө чербит чеген керчикке сакасырын үрдүнөн бум үрүн калаттак аңялар бут үлөлөрүн камнастырын тугунан кепсилер бүгүнкү күнгө бехека. Ылжыттык келилер жукускай кураттагы ого балыгытыгар качыстыбалак медицинанын өтүн контроллаганга, онна медицинага куттал сок болутугар отдел себедисее. Сака республикатын үтөлөк бараха, Россия доробияга карсы болгон туйгуна Татьяна Васильевна Егорова, онна курат ого балыгытын чөлүгөр түһөрөн эмтир онна реабилитациялар салатын үрдүк категориялар бараха, Сахар Республикатын доробия карсталон туйгуна Евдокия Васильевна Васильева бүгүнкү күнгө бияка ылжыттылар. Күндүстө чербит, күндү көрөчүлөр бидан бастан бу Жукускайдагы ого балыгытын туунан кинилер үрөлөрүн туунан бу билиңге кемге жарыктана жылларын өшөдүк сихили истен барын айтыгылар айпаллакатына келин каяндаганы айтыларгытын берерин. Билигин кепсетибитен сагылыкка үтө күнүнөн Татьяна Васильевна, Евдокия Васильевна. Дароба. Аже Жукускайдагы ого балыгатын туунан оттон син бир амбастан билсек тустакпыт. Сака серинин оттон бастан симир билсиги бар болокта. Анан бу истеечилер битигер, көрөчүлөр битигер анан кепсеңер. Үтө күнүнөн Жукускай куратолоктоктору, она республикалоктоктору. Биги бу Кураттағы оға балығатын тұхынан ұттын хен істен біләхі жаргы пулу. Ол күрдік Кураттағы оға балығаты үс салалақ. Бір салатынан болар Петровского тұрар консультативный поликлиника. Бұ поликлиникаға әлбәқ ұзкай специалистер үлелілер. Холуыра атын поликлиникаларға суық специалистер ол күрдік. Аллерголог, иммунолог, кардиолог, эндокринолог, нефролог, эпилептолог. Онна да атын специалистер бу балыгага чөмөктөнөн үлели олороллор. Оно таханан кандыры туспа балыга курдугөйдүлөр. Ол кынан баран бу кураттагы балыга өсү бир салаларынан болалар. Каландырышылыгы бар ого чөлүгөр түһөрөр отделение. Эти би балыга бут салата болар. Бу балыгага дневной стационар дем болар. Олаты күнүскү эмтехни ыйтар. Манна бетин профилинан нербете болезни нервной системы, онна болезни костно-мышечной системы ден. Олаты баллана нербелергер туура кеги таксыбыт оолорго көмөңөрөр чөлүгөр түһөрүгө. Онна травма ылбыту эбетер уңактыра камсабыт оолорду манны профилдаг оолор келендер манна күнүскү көмөнү ылалар, медицинский чөлүгөр түһөрү көмөтөн ылалар. Ону таханан биги өссө круглосуточный стационардагыбыт. Ол стационар бүтігер қайы бағарар үрігінен кейрен, ол нербелерді кейлі ақ бұлықтырын түсіп, қандық бағарар өттін опсай үрігілері чөлігер түйтігіне ұйталар. Әті бұ құрғылы сұсышны стационар бүтігі кереске бар өттін, жон бар өттін, жон нұр өттін кепсерінен өттін кереске бар балығы ден, 50 лет советской армия ұлысыға тұрар. Онтон бұ балыға бұт білінгі кәмге Это было буквально билет, сака сригера току ковид рилта, экстен, хустен даже, юре турда. Онан бу билингеке мне буквально сушечна стационар бит перепрофилируйся болан, ковид тавот олору эмти хиджабит. Оно таханан кинер туру питре бу ото ухажуйши дреми гиджу палана буквалан колпан ковидтан эмти хиджабит. Билингеке мне тиндик. Труктагбыт. Ачаны бу үс филиаллах бетине тийчи. Үс филиаллах. Мантан сүрүнгүт кандай? Кандай? Ото барда барларын теңге тутан көрөбүт. Ондо кайра сүрүнүр дем болбатак. Бары тебистенге үлөлү олорор. Күскүлүлү олорор. Отделениялар. Ага, бу хүрдө жоңго Сергейга отон наслуху хиджер. Ага, истекүлө көрө биле. Онан ага надыр.
салалар барда үйен. Үс-тус-тус бахайыскалар. Үс-тус-тус бахайыскалар болды. Кырчы маңыз кебетчі, кырчы бары үйен де сүрінлер болады. Сүрінлер, оның қандығын дағымды бұл ғамы сүрін әддеріне біттен тұппаппыт, бары тәбесіттен үлілі әддері әддеріне алар. Жоттан коллектив туғынан әттәққа, мұны түхіл бақ коллектив тақыты, олық бары бәбәғатын білсағат көрсоғат болды. Ото ол түхі дағаны көрат арасыл мұндықтар бір олардыр бұд үрдәғ дұрушынай коллектив бұд. Манна үш-үшчек әкесі үлелер. Хәтті 16 біраз, оны түн средний медицинский персонал, оны младший медицинский персонал, дейін тұн балыға, қанны бар, балыға бар, ерденелер, специалистер бар үлелер бұд. Өсі педагогтар балы? Ол өсі бияға ары балығалардан атына дейін бігі чөлігер түхерер балыға боламыд, педагогтар балылар бияға. Логопер? Психолог. Этинде көрдік. Специалистер балдыр. Логопед деген барды? Бар, бар. Чоғын оқылыра логопедка енді адер болақ бұна қайдақ білсе мені оны әбетер бәм поликлиника мұдарды? Бәе болып түлігір түріден боланы комплексный болар. Олады оқылыра бір специалист бұ оғына әмтәбет. Бұ оға дұрубетір тұқ кәхилағын көрін, қаста специалист бұ оға түлігір түрідегер күттір. Олі хім баланы бұ логопедкерін, аңырдас логопедкерін адер балақтырына бияға оның кәлбәттір. Бияға сүрінден бұ барыта комплексіне қолбыры, бұ нербетін үлетеге туыра кейілі, оның тағынан өсі саңырарығыр, бұты саңырара бұтар бұц, үш хейтері айды бата, оға жүйді қаңырам бұсты бат, оның тағынан өсі туыра кейілі, баланы оның барытын бұ оғыны қолбыры қасаметі бұрас. Түмсенем дейір. Невролог біраз күттіғар, физиотерапия біраз күттіғар, ұлфыка біраға күттіғар, оны күтті логопед, оны психолог күттіғын сөп. Оның бұлғаны түбі әмтәхіне барды комплексіне. Бейдері қолыбыра бұл әмінен әрі ду, әбетер атын тұғынан әрі ду бол батақ, маңында арағына көме барата барар. Бұл үшілігір түхеріге. Татьяна Сенон сөт ұқтақ, наға жүй специалистер дәқпет, мануальный терапевт, оны рефлексотерапевт. Олі оламаны бұдықты күрітші. Отан бұл оғыға қолыбырайты Евдокия Васильевна әппетін күрдің, оғыға бұл мануальный терапев, онына рефлексі терапевтен бігері балыға бұдығыр бар. Бүтін республика үрдіңен. Сәпонтан, әте тұқшын әйттімізе, қолыбыра, мен әйяқа тек сияқпын бағыр болақ бұны ол бұл әй балыға бұдығыр сәп, бастан қанны бар бұны тоқсынды бастықы күніттен ғаңа бір кәскет біте, Российский Федерация бір кәсі. Оны ұқадылы бігі бұл дескі реабилитацияға, дескі оға түлігір түхеретігер тоқты бәрәдігі ұғаты біт. Олыған жондары күтті бәрәдігінен үләлер әті біт. Ол бәрәдік үләға кері ғаттын ұлата, олық бігін ұйыр әбіт, бұл кирбетіттен, бұл маңына балағына бұл түлігір түхеріне қасты этап қарарын тұралылар. Ол күрді бастық этап, бұл бастық этап балағына оғыстырай кемегер қолыбыра бұл оғыстырай кемегер қанына оғы әмтенер, ол онына ғағылынан керен барықтақ. Иккіз этаптен бұл оғыстырай кеме ағаң, сыты кеме ағаң, ари сыппан түлігір түхер кемегер жаманына бұл әме түлігір түхер үлеті барықтақ. Бұл бігі балыға бұд екі сәтап көлілер. Онтан үйіс сәтаптен бар, ол балығана амбулаторына поликлинический звен оңғылылар, маманна ары ечіп текелер, әбетер балығын бұл екі сәтаптан ары еттағыны чөлігер түхен барын дәлші халқын нады балыға жек. Отчоғына үйіс сәтапқы барын әмтенер, онны бұл бігіға екі сәтапқы берерге амбулаторна поликлиническая звеноттан участковый брастан направлениялық тақтыр. Онна қаяндағаны күрдірілік болуқтақ. Манна етерге дылы... Үлімдағаны ұлысаттан келбек. Ұлысаттан келбек. Манна чөлігер түхеріге бұғы чақчын адығыр ден күрдірілік болуқтақ. Отчоғына участковый браст қолыбыра бұл бігігі әділенде бұтын күттонны бігі бәбіт маршрутизациялақ біт, сүвәстіқ біт. Ол оның бігігі қолыбыра месті күрдір, оны направлені берер, оны бігі біремен ғыбіт. Отчоғына ол оғы ол біреме әкелін балығаға кейдер, оны тұн бұл комплексіне емтенегіне ағыр.
Сапаты Евдокия Васильевна бо тох НБН билеген үрәли хамсы хылдыган бу дене кахан талбыккыны. Бу балыга кахан келбеккыны. Бу балыга 2-нче 3 сылтан үрәливин. Ага, бу бәмле чанавис культураны болланы 2-нче хәттәттән. 2-нче хәттә халахы үрәнемен, антон да лечанавис культура браха болан үрәлеровын. Сапаты идеган төһә ырырга таган ду кайтаган. Ого, гыдевин хөбүләния вин сылтан сылай. Ага, оны болланы нахан адалаха биттен кенеке олох онны көйдө бүлгө олох келдим. Нахан адалаха бит, нахан даны сөпкө талбы деп бинде. Сөпчи бетчи. Оти ди урут улахан жону гытта ден этаганда. Хобе, эти бирге ха бирете. О кадан барам бу тынча 999 сыллаха бу дискредитацияны хаалап тура. Бу биге балы хабыт онтон эти 999 сыллаха каралы бута. Манна амбастыгы бу биге балы хабыт кыламны бираха Анна Алексеева Наумова олох наха прогрессивный ырагы чөлө өтө көрөр салаятчы бар болу хаджыбыта. Ол салаятчы турур сутунан 1990 сыллахтан бу ого чөлүгөр түһөрөр балыгатын дуспа араран улахан жонтон араран олох нултан териен бу балыгатын бу быйыл хүлбэ аксы сылбытын үлели хамсы хаджыбыт. Отчогуна эхигини бу баргытын билер болохтара жабат та сака сүрүндүнөн. Сака сүрүндүнөн билерлер отто курат олохтоктору жакчы да билерлер болгач. Надия жондор билерлер болгач. Онна окунан бир атты билер бетто жондор бар болохторун сөп олихин оттон бу бүйүн бихи бу радио келен олоробут. Жонго бир дир кедери мандык балыгабар ахано ордук ити рах нел ухук нелектерге олоро жондор билбекке олорун кемигер чөлүгөр төхөрбекке колубра хранически кирге кублутан кемигектерин сөп бихиги оттон көмөбүтчен конечно бу сыты кеме аспытын кенниттен огону чөлүгөр төхөрөнбит бу импедит болбатын эбетер колубра улахан ыргылакты баллаган хатака бетин көрүнөр боларында ари чепчетен каян чөлүгөр төрө атагын үлетин төхөнөн эрде сагылыгын да отчонун түмүктак болор улихин баллагана тон бу ырах хуксердерге олор жондор билбетек истебетек баллактарына билен истен келен бириметерим тенинер дени мен рабыт баллагачы онотон бихиги жигинен курат баллагата ден курдук буттагана да билген республика дүнөн чөлүгөр төрөр баллыгы бихегара бар отделение улихин балланы бихе кантан келелер дан онтон акаставака баратын ылабыт оттон конечно оттон мээстегинден конечно бапурга ыргаттарда бар баллагачы о кынан баран бихи төк алларынан ким надияр ага, ону бартын эмтияды бит. Оттон бу биһиги инники биле көрөнөлөр битигер, келер кенчарилер битигер олус тухалах балыгы болор. Олус тухалах. Сеапанаттын күндүз тээчилер бит салгы биһигинин бирге болуң, онуттон бу бүгүнкү кепсетиги эме тууга бит айтларда кайпаллакытына каян даганы кытты харын жанын рабы түлүпөнөрү санатан ке биһибин эрдеттен 32-11-616, 32-00-616. Өскөдөттөн улустан эререк баллакытына код барын умну баккытыгарын арабытсеп билген рекламага токтобул сотурке менен таксыага ол кенеттен каян даганы кепсети битин салгыкпыт бегиннин бирге болар кытыгар күндү көрөтчүлөр күндү истечилер. Тетим чахын көрө исте олорор истечилерге сахабы тилин жонугар яка мактанабыт онна бүгүнкү күнгө бияка бу жукускай кураттагын ого балыгатын үлеттери ылжытты олороллор же салгы кепсетибитин ыытабыт ол эннене манда бияка төлүпөндөр баалдарда ага төлүпөндөрү таарабыт көрсөбүт алло алло дарабы болорун дарабы здравствуйте дараба мен Петровского бар аллергиянан эмтир балыгага огом хытер эки кылырыкты бот аны быйыл сабынлар дебеттере сабынлар сабынлаты эсеки сүлүпөн бар аны коройдокпут алло ага алло дараба дараба эйтигин ага те өтөгүнөн тортин ыйтлахары келагадир огону кихи хатан кайыр да жеби курду эмтир да жер ээти окутугар бихе кабылланы те каста хирке бала көрдөрдүбүт даганы логопедтер акасана туралла итиниги бие эмтеэбиттендер ыйтлахары просто жер
Сеп махтанавыт идейгар антети мастыгы ыйты охрыйды. Антети мастыгы ыйты олус ырган ыйты. Ону тети ЭПП курдук нормативный документтер баллар, окурдук бередектер брабалар баллар. Онон ити ЭПП курдук быйыл бихи бередек питулар ыйды. Онон баллагана бу уларыйы отон бихини күйтер. Онон баллагана бу сабыллар ден болбатах хэпте. Уларыйы ден болар. Уларыйы. Ола бетер баллагана бу служба хэмбер қалар. Бу чөлігір түхэри отделенелар біткендер қаяндағаны қалық тақтыр. Ити поликлиника специалистера дағаны кендер қандарай сөйтен семелен қалық оқ тақтыр. Ол күнан баран қанны кере бу тәрейі бұхытынан күкірады болбатақ улахан уларыйлары күйтебет. Онуттан банна үле бара турар. Онут толық сабылан қалыр ден, наға долгүймен ден, нехленденің қынықпытын бағырабыд. Это сыйға информация. Просто олар яғат болды. Олар ер испетер болбатақ оттан тасты түттен олар енсіп. Қолыбыра апытты олар енсіп, юридический лицо бұтты олар енсіп. Оның білейін оттан бүтектен бұхары хуық. Манна министерство, дурови министерство, это манна улаханды гулели хиджар. Эпте, ол кынан баран оттон бары түттен бары көрен, қолыбыра нехеленняға үшугейді болынады, үшугей болар кына, эпте нехелення бұл службаны қолыбыра хүтер бәтін күрдік. Оны оттон коллектив, оттон бұл бігі қолыбыра Петровского дөлелі олар коллективтар бұд, бұл реабилитационный отделенияға дөлелер коллектив бұд, хүрдеғану опыттақ үлехеттер барыта. Оны хүрдеғ востребованы үлехеттер. Специалистер, оно бу специалистер киндер сүтен семелиан калбакка, хилди көмө олорлорун курдук, көмөлөрүн оңоролорун курдук. Отон мана баратын толкуйдан, улахан токто сүтүгө хуох кайдам эте отон баратын чуй болар кына, оно олихин бүтү улахандык толкуйду жалдар, үйрөтүп жалдар. Ачык, оно бу билген эмтен халжыр оголор, эти улар ийда тагастан химир халгы эмтенелер булар. Химир ото ол аллергологтары, иммунологтары хана да баран калбап бала. Бар болу, бар ото атын сиргелор болу, но бар болу. Нук. Ото бу келагайдир огону токчи биди? Келагайдир огону эмтен бала, дейте, эпипи курдук учаской балгатыттан направленелар. Оно бату келагайдир ого аңардас бутылары кухан бута кандагретун Оно там бегите не уголор как раз тем тир балах пить беги профиль бит, оно манда участковый брахаттан направление глан баран, ага то. А мы стахан кандар скатири бу грешка. А то бегите, о, кинь оно участковый балах это то бегите территориальный территориальный поликлиника тир тир балах, оно там бу мин бу холбрати кадик тан гол чахна м тир логопедтар ангардас бирере бу м тир балах, он там беги на комплексный балахди, то пару нервные системы там баратин м тен хепте, те арахны көрүмдөр баратин тоханан. Ол бігіға әрі комплексіне көмені ұлыған сөпчілігер, олығын бігі лабыды негім олырым тибет. Направлен етін бұлланы педиатрдан, әбетір неврологтан, поликлиникатыға тиер, онына біле түгін әтер, жалбаларын әтер, онын көрін направлені ғыталылар хәб, оңыралылар ғыталылар бігіға, оны бұлланы бігіға нағашу логопедтар өлі дейлдер, үрді категориялағы әлбақ логопедтар дақпыд, оны специальный аппараттар дақпыд, онан әмтейлдер. Сен мақтал нағашу дегіп бетті әдігіт, оның үйде бүттірі бұл өденеріне қаде. Өсет үліпен бар көрсөққа. Алло! Алло, здравствуйте! Дараба! Мен өте үйтекім барауын, бұл кес астақ сенім болғаны Хангарбат, Кайен Хангарбат. Оны болғаны логопедтан итәлі бүттірін часыңары бейтті үйінші де бүттірі тә. Это ну индексен олақта дені ете, құн бағырабын онына қанына бағырай адырстыра. Оны басқа қайылар дұ, әбітер қатшы дұ. Экес түліпені әйліңқыр. Алло, экес түліпен көрсөбіт, алло. Алло. Да. Аха, әйгін саңас тәбітсөп, тоқшын еттің. Аха, дырабаларын. Аха, істебіт. Дырабаларын, аха, істебіт. Аха, дырабаларын. Аха. Бұл үрін қалаттақ айналдарды үтішігі бағыты кетті маңнағы сені науыма батуғынан ақтан астығыз. Кені аты күйдек аттан амыттамы тұттан аға көрдім. Бұл оғы сұнтыра, жеске балыға, оғы ревтационы сұнтыра қалдатығы сүнтен үрені үппіта. Оны отын бұл республикада білер, оны кені аты ниеті тивіліға. Туаға мәр кәліктеп үлі ғытағы Сәп жәрі бастан бастығы етігі қаяққа. Бұл үс астақ сені ғатан ғаңар бат.
оны қарчы дебиттер жасаңарды бит жахады биттен жебиттер. Бихи балыға бітігір отон государственный учреждение болан басқо көмеген олар. Қолыбыра кене направлениенан учаской балыға ду, балыға дыттан, қолыбыра невропатологыттан ду, педиатриттан ду направление лақ келлігіне көме басқо олар. Онтон колбра биха платный услуга ми бар. Онда колбра платный услуга на атланалар баланы платный услуга ми оңрок бутун сөп. Окна барыты бихи билген тутан туран төсөн алактын этеркем хогоно перискураны көрөкөндө да. Мен бүген билген өтөп. Хи бир биле коракка те частный логопедтер жактан алларыттан биене сына бир. Удамыр. Удамыр хосына сына. Ага, ондон биха ол логопедтер өңөтүн болбакка атын өнөмү колбра тоғын әқтірін сөйбе, бұлатын әкеме. Жәр өнтон еті аты үйеті дейден? Бұл Анна Алексеевна Наумаваны олыс ұбастыр кейбет. Оны өттон бұл олық, бұл кені бар болан бұл мандық балығаны бұл кені күрдік олық инне кені көрір. Наға тоқ пробивной, прогрессивной өйдіғ кейі бұл түрен өскен ағын бұл оғы дұрып етігір ұлыған солық алыр бі кейі. Оны кені атын күдік олық үйеті тейхан ада ден бейге бұғы бар неттен саны бұд. Оны кені тұғынан кенеге тақсы бұд. Оны мен бейге күттіғіні ұл бұп бұд. Оны бұл екі түхінші оңағы сыллаққа балығы бұд сүрбе бес сылат ұл бұд. Оны құмайы ғейін Анна Алексеевна ұжы суға те. Онтон сүрбе халақ бітер кені бар еті. Оны юбилейдер бітер Анна Алексеевна бар еті. Онтон ол бігі юбилейді мереприятыр бітер наға жүйінді күттіс бұта. Онтон бұланы нағал бәғеті. Оны кенеттон бұл опсының нағаны бұл реабилитационный сұлба бұл оғыр кенер бұл бақы бүтін республика ұлыған жоңға ме ұлыған тұғы солу ехе қалар бік кейі. Онын кене ата қаяндағаны үйететілен нада ден беге мес аны біт. Онытын білген бұл олар елер еген бұл бұттарын кәнеттен етек бапыр олағы жөйіндік тұқ күйді қанады дейбіт. Онытын бұл бейі бәбіт үйбілей бітігір әме кенеге тақсы бұта. Үлбе бес сылда бұл балығы үйбілей егер. Ол онына Анна Алексеевна бастатан тұран кенеге олаған маннык тұқ сылай балаға түн кене тұғынан манна тақсы бұта. Ақты тақсы бұта. Сөп мақтал. Өсі түліпен бар ебіт. Олақ әйгіне интерегер кәбіттер ағай. Алло. Алло, дұра болырын. Дұра болырын. Дұра ба. Ал бұл қырыскәттер мұлас кіребін. Аға, дұра ба. Телевизионені, оны радионы, ұлғыны тегайыр көйбін. Ота телевизионені радио жүйей параэдәсені жанда таққалар деймін. Оны бұрлағ Қапылығанынан өзіні барытын тұры чуды микроскоп тақты, жөйден ұлған экстрасиясы жақтар таққыры. Ол жақтарығы ұлық пері өшерет, ішіне жоғасыға ұланғыт үлілі кейтігі болды. Оны жәті оқ чегетей, ол лепсованы. Саңа істаңды. Тоқты дерке ғым суық әпті, потому что ол Ангелина Слепсова дені білбәппін мен. Мене білбәппін. Білбәппін. Оны болдан әйті әпітім күрді бейға барды нормативный документ. Ол онына бұл штатны расписание, стандарт оснащение ден барды сұрылыла әдзір әпті. Ол штатны расписанияға әтінден специалист кейдбәтәк бұллағаны қайтынақтағаны ұлар кейк бұт суық. Барта ұйылла әдзір. Аны қандық специалист бұл балыға өлелектіға мен барта ұйылла әдзір. Ол рамкаттан тақсыр кейік бұт суық. Онтын бұл әтекпен бағырбын, тоғылан әтекпен бағырбын бұл именно бұл бігі балыға бұтын ұлария тұтуыта тоғы бұл бұрға тақсы бұта дейіл балыға қанда әті нормативный документтарға балыға бұ Бұрытын бірәдек тектақтыр бұллағы жи. Ол үйін өте ол Ангелина Сильфсованы арағыта ұларқық бұл соғы болу деген өйін. Телефон бұға бар, істебіт, көрсебіт. Алло, дұра ба? Алло, үйкі күнінен. Индира Олеговна, оңна бағылай күргіттіра. Татьяна Екатерина. Мақтал. Бұл ұғыс алдан, томылыттан, сандаман жақына. Татьяна оңна Евдекия. Оғыт оғыт бар қағыл абыт. Оғыт үшіп әдіровайла болу үйірі болмаға де. Жол болмаға де. Бұл простат бар кейірі бен. Орионттан кейір бет, оғыны қолау үш бес аста болмағына иетін ағатын тәңге қағылар атты, оғытын әр қағылар атты, жеті бір. Икей болу орионттан
анализ улан гытабыт. Онтугай бутым олар билинмекке нәтиеледі болба ки кистен олағыт. Тоғын итиннеге ген. Аны үйіз бапырған. Я мені не кейс, аймалай скрябін күнді радионы, телевидениені, мамнық медицинілеттері тағыстақтан сүрдіғын интерьердейбін. Оны тағаябін да құрдық. Итек, білейін, ковидтан прививка ұлбұт, әдер иелер оғылары, сайбилары, оны өйдері мөртақ болар дейін. Оны той дегіне, мақтау. Аха, сөп мақтаны бұта еқай етігер. Жәрі бастан тұқшы бітірі, Орионтан кейір біттері... Районда кирбит оғылары ылабыт, бейбалы ғабытығар. Оны ол... Түріпеттерін кітті? Туақ, түріпеттерін кітті. Үс састағы оғыны, екені конкретті үс састағы оғыны дейтеде. Түет сағығырдылы, оғы қаяндағыны ұқажбай шыттақ керер. Көрір кейлақ. Ол түріпеттері болуын сөп, әбетір чугасжона болуын сөп. Оны тоқты қатшық суық. Онтон баллағана, онтон да улыхан састағы олары түріпеттәк ұқажуешті дағылыққа сөп, есілі оға имбелит, кымат, хатан бейтін көрінмәт болағаны тоқтан мұғы қоқ түріпеттер. Онтон бұ анализ тұғынан әппеттер, қорапи кетектәріне? Тұғ анализын әте әппеттеріне үйді бөтім, әпті оқыдан баран бігеге балығы бітер керерге тұғыра маннық трибуіне бар, конечно. Анализтер барда сұроқ тақтыр, оны бағар ол сұроғы тақын қалбып болан, оны түбеген қалбып болан сөп, түттірі бұқтыры сөп. Хөп, әме реклама бұт кәлін, күнді істәйтшер бұт, күнді көрәтшер бұт бігегеннен бірге болым. Әтім чаға бері көрәтшілері, істәйтшілері салғы бірге болуқ қайын, кәпсетеққай, онына шөйдік өйден істәргетігәрі. Жүкізкай қораттағы оға балығатын үләхеттері кәлін олар олар, жау құрдық отын ұйтыларға марыңыттан құрыйды олары бұт, өсі дағаны жон ұйтары әлбі қабет сөп, білген түліпен бар да? Аға, бар әбет, көрсі бет, алу, дұраба. Беги была на реабилитационный центр, тугун адрес билетки на. Реабилитационный центр адрес. Ага, все, хитти бита, ага. И тогда была холобра, мандык чини иде, каче. Ты оготе хеп холобра, тёрду сюген класс, ага. Эми то тугаре ник кёддерер биричине рахсеп. Ага, ну бастан ол кине балгатгар баран ол мандык деребнетин браха эхи хагдар да. Ага, ну тухтян аттан сулланы тери холобра жокуске кораттаг ого балгатгар кану хулусатгар келеринду ила хайда, абитар хайдай. Ану бу манна бу эми бередек тасбута. Бу Минздрав бригада тахсыбыта. Ол чертитне молохта. Онно холбура учасковый дабрас болбакка, холбура бу ого чөлүгөр төхөрөргө күрдүрүлөк боллагына, учасковый бирас холбура райпедиатрга этер. Райпедиатр бияка тахсар, реабилитационный центрге донорок кетилеринен реабилитационный центр дейин үйдөбүл бар. Ол индикте дейин этебите, ха. Онно тахсар, онда бириметин согласуйдур. Холбура онно бириместелер, биримелер. Ол кемігер оғы, әйті әппеттерін күрдің бірейметтегер анализ, ирденер анализтері барытын берен. Тұттарын білемнен. Ирденер документтері білемнен, бұ әтілі біт адрес кекелер. Ол конкретна адресіне етір бұллаға қаландырышы вілі 38 дробь 5, әйті білі дневной стационар бұд. Онтон икіс улица 50 лет Советской армии, 23 дробь 3 ден. Сөп, аға. Мару нөсі бұл бірге құрыда батаға өпечеді. Вакцинал бұтқат жақталылар оғылырғыр оқсулақ болуды ден. Әйті ұйтыға құрыда батақ. Онлық статистика бірген тақсалек, олен баланы мандық бе конкретно точно онлық әтеркөк бұтсуы. Сөп, түліпен бар, күрсөбіт, оқ арықсан қалы кемірі. Алло, дұрап олырын? Дұрап ба? Қораттың кірелін де арым. Дейіға да әтергілі күрінгін оға керелі біт башара хүрілі оңын. Оны әйті ақыраны әттімен әхі қайдақыты. Ақыраны, үші ақыраның ең барды қайдақ тұх дейіңі бімен. Потому что көмәт жоннар керелер әтті. Бағы болырын. Сөпке итағыт, ақырана дейін бар бұллағы дей. Білеген, әрдебіл бұхытының ақырана бар.
Ага, бігім адам білі тендерінен. Ага, тух специализированный, ото тух тен ірдебілге әппеттір тәлітені күтті контракт түрсен. Ага, ол тухтар охранниктар келен бігі отын жүрстуалан охран алындар. Сөртіх байытын еттілер де, ага. Көрсі бүт, алло. Алло. Алло, дыраба. Дыраба. Ага, істебіт, әйтігін? Вопросы пына айтарыңна бас. Мы детка, детка біраста. Істебіт, ага. Мен бұл ана маннығы айтарыңна, екі вопрос. Дейді, нестер сөйірі лазыңна деймін, ұсалдақта. Мені қосшенім үнгәді, оны өлі көйен саңылбас, оны көйен қампас, қаманың ұқталар, оны әмті қытыстенді. Оны қалар әмті бейді, аға, бейге күніскі күрғылысышына бол бақа дневной стационарға әмті бейді. Оны тұға күрғылысышынаға мемтенілер әті? Аға, оны мемтенілер, оны мен направлениенан бәғат учасковай педиатргізіттанды, кәлліқетіне анализ кітін барын тұттыран, документтің қомуен кәлліқетіне МТБ ет, өрі көті көрсөбіт. Өсі бар түліпен көрсөбіт. Алло. Алло, здравствуйте. Дараба. Аға, мен мәнік кенетектің бағырауын. Оғылар бір де экзостостен диагноз тақтыр, әбіл бақ бағай сірге бар. Оны бұры әхе қақылығын әмтәнілер дұ, қайды қамтәнілден әбі реабилитацияна қалар дұ, дән кенетектің бағыр. Экзостостен өтті қосынай патология болар, әп, ұңғық үйіне әйіне. Оны болланы физиолеченең көңілімет, антон массаж, дечевна физкультура, аны логопед өтінен әме туары олар илақ болану, оны әме әмтәнілдер. Оны ортопед наблюдайдыр көрін әді, олатыр ең болланы әпіреселінер болады. Тон бігі балығы бітір ортопед біраз бар. Бар. Оның тон тұқ кылырынан реабилитацияң ұлын сөп болады. Ұлын сөп, аға. Әпіресен нені дағаны, кәндіні дағаны, білім нәхінден барықтақ. Сөп жетіліп өнерілін бүті өққа, әп білі тұқ үлі қамнас тұнан сейілі банды кәпсеті қайын. Онтың бұ оғы балығы дегенде, оғы қандық тұқ ұрылар бағалары білген, оғыны сордуыр, оғы балығаны арас балығалары кәрер, еңгіна қандық ұрылар әлбақтыры. Ото ұрылын аға әлбақ балығады. Бұ бігеге республика бітігер, үкі сүйістен тақса оғы бар. Чол кәдігі тәқіне үкі сүйіс алтауын түйттігінші. Тан әлбәқ оғы бар. То бұ оғылыр қаяндағыны ғалжалар бұлғады. То оғынан барын түй білеген ғырақ оғын ағы әлбәң ерегін дейінгі кеге ұтшын ағы сөбілігімен бағарар. Тон қынан барын ғырықты әмпер әлбәқ бұлғады. Білеген ордық жолан білеген біле экстремалны неске масала оғылырын ғажвайдағы грамнақ оғыдыр өте оғыны ұжы әтірінгі дұл тілінлері де ғатабат болалар әті. Білген 500 грамнақ оғылыр күтті тұнда қалалар. Ол оғылыр өттің тұрбайлар көрі мүхітір елі ақпай өте тақсалар бұллағы де. Ол оғылыр қаяндағының шөлігір түйіреген адиялар. Бейтінің оғылыр өметтіңді риулада түспеттерін кәнеттен шөлігір түйір чөлігір түйірдеген адиялар дұтсыпылағы олар. Детский серебральный паралич, тоғыра парыстырдағы олар. Этелер олық күскен адиялар. Оның өттін үйдінің олар келен әмтенек тәқтірдіғаны. Үйдінің кәхілігі олар өттін бігі екі стационар бітерік кендегір ұлан. Тойтақына дұтсыпылағы олар өті қатан қампаттар, этелерін күрді оқытта ғанжалар қайылар. Оның өттін немдойгі ғанжалары хорғыр ғырған болар. Өтчоғына бігі күрғыла суды ішіне стационар кемелік бүтінсі. Оның қаяндағыны
ага, ол уровень курацетын көрөмүнөр, аны брастер билелер бары, ол курацетын көрөмүнөр маршрутизациялылар. Аны колубра манны курацилак булгана, манны бубалыга барар, манны курацилак булга бубалыга барар дейт. Аны курдук, онтон булгана бу тарганытынан, ыргы тарганытынан кайдага бетир булгатына оттон, бастыгы местеге бу оголор көтөргөнмүтүнөн оттон тынар органдар болулар. Этехандык барыр возраска барадыгер Саска братегрит индик эти бастык местени лагер. Ол кадан баран баланы холбура бу подростоктор кытта онна төрөгөттөн 14 састактыр састагы оглор илан көрөр эбип баллакына манны бу ыры структура тер кра улар ылар баллар. Окурдук төрөгөттөн 14 сагырдыл бу тынар органдарын кеннеттен ахы бухар органдар келелер, онтон нервный система келер, онтон инфекционный ырылар келелер. Онтон бу подросток тийдекка олох чынка бухаттын оларын калыр. О курдук этеп битим курдук хем бир бастык месте тыгнар орган, экис местеге бу ахы бухар орган, о кенеттен кара кырылар келелер. О кенеттен трамбалар келелер. О кенеттен биле уңук ырылар. О курдук биле школьный болезни дене телер батты. Анын школьный болезнига амбастан эти уңук ырылар, кара кырылар, онда ас бухар ырылар. Туралдар. Ага. Же онун тонто эти школьно обусловленные заболевания деген эмне бу колубра подросток таксыларга бу ыры структурата олар эң калыр. Эти кара кырыта деген чоона эти телефонтон болду, эбит ар кайда харадатынды. Белгилен сөп. Белгилен основно мандык болду. Онотон мына тарычетте хана бияка карага чөлгөт төрөр эми кабинетте. Ага, бу кабинетте планы белгилен эти поликлиника ийнен үлелер. Ага, аны мында то проблемалар олор келен карактарын чөлгөт төрөктөрүн эми көп. Улахан жан келбеттер да. Оголор керек. Сеп. Жата онда билген комойо кин жакка биро тоок бу ковид ыры наа харатарган энер деген тебитчи бат. Таныттын оголор эми ылжыбыттар, ылжаллар деген хекем баалар ондугу эм чөлдөргө төрөгөт. Ага. Эти билген ото бу үс волна келле. Ото бу кабар исте көрө билегендер көп болу. Бу кыңы биле икис волнага ковид тарган итигер. Оголор наа луханнык ыжыбатактыра. Ыжыбытта баллактарына ричип чигити кайдар кийин хардына ниспиттери. Онтон билген бала бүс волнага баланы оголор элбектиге жанрелдер. Олхин баланы чын кутталлак. Олхин баланы бу ыксаллак балыгында таксан биги балыга бүтүн тек урулу суточный стационар бүтүн мети маган этен хар бүтүн курдук ковиде эмтир балыгага билген уларын турабыт. Анын ковиден ыжыбыт оголору онда кендер төрүп бүттүрүн бардын мандык бирге суулан эмти олурабыт. Аны то билген хүрбебес койка арылыпыт, онда сүрбебес койка бүт ужут улан турар. Онун оттон олок карыстан алдын дене тек битин баарабыт. Токиджик салайыда барында бу качактагынтан. Олхин бу сас булбутунан себестен дугайдакту нуру жон нуру откиджик эти качактагына олок умдан кебисе тугалай хылайыда бардага же эти маскан кеппет жондор элбектер улуса көрдөккө даганы кулурмагында хигер кидакы көрдөккө кеппет жондор элбектер. Аны туран эти арахны терехиндер болгондан оттон наа кии элбек мустулар мустар сири ото динехиндерге лучше завтра хамыханады. Кии бейтин карыстан хатыктак болла же аны тем более билим мандык арахан кемдерге кии бейтин туруп бейтин бейте карыстандыктак аны ти чекеп сети битин салгык бут күндү истечер бит көрөчөр бит билген рекламага токто бул. Кепсетибитин салгы ыдыаккан биги бом ого ковид ырынан ылжыбытын туунан кепсетолор буппут билген салгыкка тон бу үс волнага ылжыбыт оголор күскө ылжаллар деген болду же ылжыбат туугар туугунаканады. Ылжыбат туугар серетиүлете эки көрүнөк болор. Олата специфическое и неспецифическое дейт. Олата неспецифическое дейт эти тербек курду маска кетегине социальный дистанцирование, личный гигиенаны тутуу хаахын эти баратын хурдак элбекте кетилер же. Онун эле токтопун онтон специфическое дейт бу олох хамай туугтак эффективный профилактика. Окурдук
бары истеллер болучи чума халера оголорго полимилитен ырылар наа улахандык тархана өлбөк огоны инвалидизациялан өлбөк көйө өлөн улахан пандемиялар тура хеджибит ырылар баалар бу мандык улахан ырылары вакцинаны согоңор бүт анын билигин төөнөн өлбөк көйүнө вакцинанан кабабыт очоно бу ырыны кыйыкпыт нам татых бүттен бар. Олегиноттон жонгон рокетер деп пин багарабын. Вакцинаттан куттан макаре, буга бар вакцинацияны барык бүтүн надо дейт. Очогонор эгерин кыяпт. Отон билеген вакцина улахан региондорго оңголдон турар. Олегин уна састырттан үйе барылар. Отон оголорго ме вакцина күтөбү дистип кип болу. А тох спутник тох тох ден лайт ден оңлайда. Онотон оголорго отон күтөр балак бичи. Онотон эти грипп утар эмне? Урод птичий грипп, свиной грипп, тенеме истесте куттан ретивитчи, бу манна эме вакцина оңгулдан билегенити ырылар намтан туралар. Онон бу кабараларын вакцинация эңребит. Сеп. Нере Евдокия Васильевна тенен бен бу үлэн чарчатинен бу ылжыбыт оголор, оголор өчөлүгөр төхеринен жарактанаган жи. Оно колубара тенник грипптен бу тыңы ырытынан ылжан ите ковид табы тен жоңа оголорго тохтен сүбө берен эдей. Эти Татьяна Васильевна эппитинен оголор тыңа ырытынан тыңар органнар онны көрүнөн айталар де. Ойлойм булланы кинилер булланы эти бу тыңар органнары сите сайдалык булла оголорго. Ойлойм кинилер бұдан чарастар, бұдан итигерге ылларыктырын сөпхеп. Ойлойм беге бұтыңар органна бұтын бұтшынна бұтын сайынырық тақпыт, күтатынырық тақпыт сәп, дұхатыны упражнение оңырық тақпыт сәп. Оны бұрыстой байдык оғыны күтті тәңге төріппі тәме оңырын сөп. Қолыра оғы қайдық тыңық тағын үшөйдік өйдөбәт тағын білбәт тағын сәп. Бей болан халғынны мұнды бұтынан әғриек тақпыт. Тоа е тргин бо салгамот, мене му нубтир растанар солијар, а чано влане биле огот инаргар, кие инаргар чепчики бар бладе, ингерим телех балар. Антон ого влане, а јанан инар балане биле му нугар еттик јунинар балане, аденојт јунинар балане, кине а јанан инар. А чано влане салгане биле кидер, онда сорун салгам балар. А чано огот тргини тымлыйан ыджын сөп. Олин баланы бастатан туран, төрөппүт оо бала бердихте. Муннугунан тынден. Халгынны муннугунан ыл. Ота халгынын таарын баланы, аягынан таарыр ховры. Да? Эти баростойтан инлик сағылы бітхе. Антон баланы, маннык икки стопы баланы, бир муннугу маннык сапти бит. Оны биринен тыңар ховры. Очоны баланы кине уже бу тыңар органдарын, бычынларын сайынларан барыр, кытатынларан барыр. Энек бир өтті маны куларда хаджан бұддық. Мұндың сабар, бир мұндың, оны тыңар. Мұндыңнан тыңар. Аны тұран болағына кіргіттар, олаттар тыңалары атын-атын әбет. Чөшелер, жәжелер тыңалары атын. Хола чөшелер бұ грудной типтен, төспітінен бейі тыңа бұд. Онында жәжелер болағына истерінен тыңалары бет, олаттар истерінен тыңалары бет. Оны испітінен тыңнақпытына бейігі диафрагма ден ұға олық күсті ақынырық бұчынақпыт. Ол бүтін мүтін бі кытатынары рэппіт, сайынары рэппіт, ол іспітінен тыңнақ бұтына. Оны бұланы өрітер бітер, оны өрітер бітер, көрдір өбіт. Бірлі бітін төс бітер ұрабыт, бірлі бітін іс бітер ұрабыт, оны бұланы салғын әғір ергер, кені иін үлінлер еқтәк. Иін үлінлер әр. Онтан тахарыргар бұланы, біле илитінен маны контроллан, илитін иін игер турар илитін баттан, очоны біле туғын диафрагмалынай тынағынын диафрагматын сайынларар. Оғы оны қайында мұны көддерін бұғарын беріқтәк біт. Аны бұланы оғы еннік монотонны упражнение әтшілерін хөбілі әбәт. Олен бұланы біле туақтен күғылары өтігіннерін, үйеннері өтігіннерін, қолыры жүзуғаво гимнастика әбен бері бітсәп. Зүзден қолыры. Еннік ұғаттан тыыны тағары бұд, очаны бұланы беге мүшсі выдаха сайынлары бұд. Оны бұланы біле тың абытын маңық үшөйдіктен итерге үйерет әбіт. Маңық полны грудью деві күдік тыңарға үйерет әбіт оны. Оны бұланы үйте главны бүтчімі диафрагма. Онтан көмелі хөр бүтчіндар бұланы әлбәқтер маңық үрдіні е, бұл плечево пояс бұт бүтчіндар ада. Оны бұланы бігеме жарықтық тақ бұт. Оны жарықты бітер илі бітін бұдық тәңге өрі өкөт оғы бітін. Антон халғымытын тағыра бітір, дөәрі бітір.
Хеп, энигана бибо көмөлөндөр бүчүн абдын кытатынар бит. Антон төптөрү парадоксальное дыхание деген бар. Биголора салгын агребетер илибин көтөгө битти. Этиндик бияга норма курдук. Антон ол бүчүн абдын сайынар бит, би төптөр гына бит. Халгынмын таары бир мен наоборот илибин өргөтөгө бин. Халгын агребер илибин аллара төөрөбүн. Ана буллана оғылыру біле вниманиялары еген хылайын қалалылар түрген байдық. Оның қалай батынлар дейін еген арас предметтері тұтық бұтын сөп, мәчігі өрі үйәе көтіғынду, әлі лебедер палқа тұтанду, әлі буллана өсі бір нема бар, бұрыстой бағай, стаканы ұғыла бұд, трубашка, онна ол трубашканан бе ұға түгіна бұд. Оғы бұланы нөбілі туықтары тағарыр бүлкейді. Оғыны тұйғата оңыр, оны кенеға интересіне, оны кінан бұланы білі оғыны аралзыта тағарыя жарықты біт. Бұрысты ендік төріп-бүттір қолыра ендік кініқтым сөп. Аны бұланы оғы өгер жамбаран білі үтерер кәмігер дәлі мана чалақая мұстар қайырде, оны көйен білі тағар бат. Сөтөлілі ғатыр, өтөлілі ғатыр, оның қата тақсы бат. Оның қобылағына беге позициялары тұтта бұд. Прон позиция ең бар. Құлыра оғыны бұның ұмса ғытыра бұд. Төбеті аллара ұмса. Атаға бұлағына ары үйе болар. Оның қытан бұлағына кене селі чалақая, маны қоңынан білі сила гравитации деу күдіғе. Маны ары аллара тақсар. Улахан бұрынғаларынан тақсар. Әбетер бұлағына өсебей көмілі өнері маны массаждан бері қой. Маны көксін тонсуен бері қанады. Оны тұн әдер елерген білелері болу. Оның туғанан, оның оғыны дұрубетін тұпсаран оғы көмілі өн бері қанады. Жамақталын әл баға білі біт. Оның бұ ковид кәніттен тұқ жақ қойы білі ұлақанды жоғын оғылар дағыны сөп. Ковид кәніне түхі оқсу қалары кейі дұрубетігір? Әлбәқ арағыны оқсулар қалалар әбіті жон кәпсәнді. Құлғыр маны чөлігер түйірімедәққа? Чөлігер түйірімедәққа болағына ұлыған оқсулар хронической форма болан қалын сөп. Оты чөлігер түйі болағына өр бағай барыр. Наға ұғынлық. Үғырханды көрдіпі жонлар ұғын байдық тұқтулар. Чөлігер түйірлер. Онтан әрі чәпчекетік көрдіптар болағына мұның әте статистиканан көрдіқа хиндүргеннік чөлдіргер түйірлер. Ол чөлдіргер түйірлерге болағына кенлер әме ұлқан бәлірі күстерін ұруқтарын әді бітіп. Үшөйді күтуян. Үшөйді күту дақтарынан ерміне системалар сыңданар. Үшуге еңерімтелақ ағылғы аған. Уға бұс бұт ағылғы да. Арығайын... Сығылағырылағы бол баққары. Витаминнақ ағылғы. Ота кәнер бияқы оғырып бұт аға бақа ғоқта болар. Бәбі кені ғоқта болар. Ота те кәлі фрукталары оғыры таған бес еқанады. Оны бұлағына қамсаныын ады. Қамсандыға бұлағына қан әргер, лимфа әргер, лимфан бұлағына түргенік ұрастыр. Бары органы барын ұрастыр. Олен бұлағына білі тұқ болбат, застой болбат. Олен бұлағына қамы қанады. Білеген сұлыйда, сайын жүгіғата, әнеганан кейі айы себе салғынға қамы қанады дейбін. Қасыр да, кейі, дей, ойын тұрымдар. Кім қайдық беремелі ағынан. Оннық. Әнеганан бұланы бейі бұчынлар бұтында өлеті біт, қамы тәргерінде тұпсара біт, оннықынан тұна бұтында тұпсара біт. Оны гимнастика зарят қоңырқынады. Қыраланды болар, кім төе қатырынан, қайындағаны қамсанынады. Гимнастика бігеднады. Сұтылан кебіспекке кейтін жарықтанағына бейтін дұрубетін чөлігір түйерерге қалындағына жоғына паслесветі қарап олар болады. Оннық. Кейі бәйті мотивация ден бар болықта, бәйті бағырықта. Конечно, әне тестер, ұрыған ұры болады. Ол кәнітін кейсе әне тесттен қалар. Туғдығынан бағыр бат күрді кейін болан қалын сөп болады. Оннықтың қаман, сеймен, әте скандинавскай қайтба қағын барыр. Әте наға шөйе біте скандинавскай қайтба. Оды әте маңық мұнынан білі сұтты білбәп болағын, оны білі амтаны білбәп болағын бар де. Әте ме өр чөлігер түйелдер де құрақ жүнір? Әте болағында нервна система бәйті чөлігер, осайынан нервна система бұрабылы бұғытынан өр чөлігер түйелсеп, оны
то невролога көтөрөн эмп эви анатан деген токтоканада болу түргенник түргети тиканада болу. Вот эти того сылага арылага семеден болары кайры органы каны то койнарар. Олин. А вот эти вирус попалана бете бете и так и так каны койнарар. Койнарар. Он себе ол ахана себе он бергетен берде ханыттан өсү кохан болот. Эчона уга парга ген буспуту сыякка. Элбех уну иген. Аны сахарда уну болбакка холбура жондор кайлар морста сокта. Энник иһәтәләр. Онлык булбакка рас уны һиханады. Рас убыт буллана хлас булык тахты дымны булса. Хлас ордыга хлас. Хлас ордык. Биле хлас уны истәкне организмы булан дымны устәкне һәп организмын әби энергетин идар. Ол уны сылытар гәһәп. Оны бие буллана ул энергия битен бәбит хасына тахта булак бетте. Ага, ол ин хлас уны яканады. Ите сок, морс, чай, ите алык. Бир мин курдук балактар эле. Онотон сахар бейте бейте и так консерванди. Он курдук ага и так тохун ханын коюндарар. Ага ону и так койду жер хан канутун согудан морсунан вапапланды. Сылас раз унан ребаты коюп. Чи бири бит түмүктөр чуга хабыт бир мүйтө калды да. Ага. Бүгүнкү күнгө келен ылжыттабыт бу Евдокия Васильевнага, Татьяна Васильевнага яха мактанабын. Унуттан үйлөгөт өсө таксылак болун. Эхиги элбек жоңго көмөй терек болу кылжың сеп. Унуттан бирге үлөгөр жоңго тугар эметтен беги аражыбыт атыттан итистин агарды да макталат ярдарын. Кынды макта. Күндүк рачер бит, күндүс тәчилер бит. Этилли бүтүн курдук. Эхиги боллагана бу рас алгынга сылжың камың денде онна эсе бири бүгүн хорохорохтор саңа дөнстибек кеп болом сылас ууну ихесил жакта акыт сеп жай күндө доттор чөйдүк камсаны алжың чөл туруктак болуң онуттан өрүтүн беге долгумутун истелжың аныгыскы бириге көрсөк кадери.